ওরা একদম 8 বছর ছিল না Halo joto palono lamso ke chini bobagra bai ringjak ke joto tipra sarak ni thangsa ni program 7 November ro lai thangnai 7 November ro khlaina tongmani permission mani ani bagoi khlaimanlia je one notice noi chini alada state rong ni leader bo joto phai manjaknai one notice release Agartala Astapal ground ma bubagrani hephajak poster rok chikogri beka bo 27 tarigo program thangsa ni program tongmani o program ni bagoi Agartala o bubagrani je poster hephajak rok chikogri beka ke owo je poster chikogoi nai nai obono bo CCTV o je footage nogjak tongo bo tabo romjak no saimaya ko ede asune hingsa bo poster thepajak bai borok ni tamo problem kha je bo poster no asuk ke hingsa khai chikogoi mani je bubagrani mokhang tongmani je poster abo ke jotono chikogoi ripai kha obagoi chungti prasarok bo kaham ke saimana nangkha borok tamo chini program bo thangsani program thangsani farm phungna tomani one notice chinai ke on state ni leader bo phai manjaknai je chini thangsa one notice ni rally bo program no success kai phunuknani ke ain channel no subscribe ke video no like khirdi ke jotono hambai next video malainai nau jotobai